Rangi. I Hainapō? Kāore au te tino mōhio. Engari kei te rongo au i tētahi wairua rerekē. Ki te anga! Te aha? Te anga! Te aha? Turi turi pō, whai mai! Mai te rangi ki te whenua, mai roto ki waho, me ngā taha katoa. Ka taea e Pō, Rangi te whakatutuki i ngā mea katoa. Charlie! Charlie! E oho, Charlie. Kei te aha koe? Hoihoi kōrua pōkokohua mā. I pōhēhē kē au kua mutu kōrua i ēnei mahi. Mutu te whawhai hoariri! Mutu te whakaora tangata! Mutu te mahi a ngā hupahero! Ū, Charlie, tēnā pōhēhē, tēnā. He aha te wero i te rangi nei, Charlie? Mō taku hē, mō taku hē, i wareware au i takohaina mai kōrua e ngā atua hei whakararu i te ao. Aro mai ki te pouaka whakaata kore pīnati. Kā! Anei tā kōrua mahi. Titiro Pōrangi mā. Pōrangi! Pōrangi! Te koeko pō? He aha te mate, Rangi? I taka. I taka te aha? Mai korā pō. Ka taea te kite. He aha? Ki roto nei. He aha? Tikina te rope pō. Anei. Inā nei. Kua tata. Tata. Whakamahia ō pūkenga, Rangi. Ka pai, Pō. Kare te mahi, Pō. Anei pea tētahi rautaki. Kei te aha koe, Pō? Kei te awhi. E tū. Kei te manaaki i te koeko. Kāo me whakatika i te koeko. Anei te rautaki. Pōrangi! Pōrangi! Ka pai Pō me Rangi kua tutuki Pō oh gah kore take kōrua.